ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi sha maˇ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ. Heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ laiˉ ve tiꞈ biˇ chehˇ leh, haiˬ ve meuꞈ ve luˬ ve sheˍ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ ceh tiˉ biˇ-oˬ. Chi hk'e ceh tiˉ teˇ hk'aˇ chehˇ k'o, miˬguiˬ chi ve daꞈ la maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˍ k'awꞈ hu piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ, uˉ peunˍ chehˇ leh nyi haꞈ sha tuˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ shiˍ-oˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw lo heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ laiˉ ve tiꞈ biˇ chehˇ leh, daꞈ la gaˇ htawˇ luˬ k'ai chehˇ paˍ, nawˬ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ hpawˇ pawˇ. Chi hk'e ceh tiˉ teˇ hk'aˇ chehˇ k'o, miˬguiˬ chi ve daꞈ la maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˍ k'awꞈ hu piˇ laˇ. Chi hk'e ceh tiˉ teˇ hk'aˇ chehˇ k'o, miˬguiˬ chi ve daꞈ la maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˍ k'awꞈ hu piˇ laˇ. G'a yuˬ puiˉ nyi ma, awˬ ceuˬ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˍ k'awꞈ hu piˇ laˇ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh kaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ lo hk'a gaˬ la taˍ ve, bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh k'o ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ meh. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ma lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, ngaˬ hui June ha pa 29 nyi awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hoˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui pa vaiˉ lo cawˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Laˇ hoˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi shaw g'a ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ BTh henˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve cuˇ yehˬ hpfuhˇ keu piˇ laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o awˬ hk'aw leh hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga shaw hpoˇ leh tanˇ piˇ la tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hpu tanˇ piˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, LTS awˬ nyi hpu tanˇ shaw piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve budget awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ရာခိုင်နှုန်း 35 ရာခိုင်နှုန်း hk'e te shawˍ leh pehˬ piˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ teˇ ha leh ngaˇ shehˉ hk'e g'a piˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui budget awˬ hk'aw lo nyi leh piˇ k'ai tuˬ cawˬ ve chi ve awˬ teˇ kaˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ, BTh henˇ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi ve hpu tanˇ chi htaꞈ cuˇ leh ga piˇ laˬ chehˇ ve hk'e le, chi hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh ga piˇ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hu tawˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga hpawnˬ ga piˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ le, maˇ miˬguiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui pa vaiˉ lo maˇ k'oˆ naˉ, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui ve budget awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ hpfuhˇ piˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui hpu tanˇ lawˬ ve liꞈ gaˬ la htaˇ piˇ ve pa taw, a suhˉ teˇ shiˉ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, maˇ g'a lawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, liꞈ bvuhꞈ veu laˇ leh ngaˬ hui liꞈ piˇ laˇ ve k'o, ceˇ cawˬ hpawˇ lo ga daꞈ ve po taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ liꞈ hpu chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh a hkaw-anˬ lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi ngaˬ hui nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ chehˇ taˍ le. Awˬ lawn k'o, 30 nyi aꞈ, naˆ tsuhˇ ceˇ haˉ naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˆ tsuhˇ g'a maˍ cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui shiˉ peuˬ ngaˇ nyi yaꞈ e tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve tiˉ k'o chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ liꞈ hpu cuˇ yehˬ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ, shiˉ peuˬ shehˆ nyi leh awˇ nyi nyiˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ, shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ ngaˬ hui nawehˆ nawˇ lo chehˇ ve a pi dawˬ maˍ htaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui cehˇ eˇ hk'aˆ piˍ nawehˆ nawˇ hk'aw lo vaˇ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ a pi dawˬ maˍ htaˆ naˉ laꞈ e yehˬ lo bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui cehˇ eˇ uˉ kaˍ neˍ deˍ ponˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo shaˍ ma kehˬ hkeˍ htuˉ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ shiˉ luˬ shehˆ leh venˇ suhˉ ve chehˇ teˇ hpaˍ uˉ Fiˉliˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ nawˬ hkaˇ uˉ shawˉ luꞈ, suhˍ nawˬ hkaˇ bawˬ hk'oˆ uˉ shawˉ luꞈ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ eˍ yaˍ dawˬ Eˍsaˍtanˍpaˍ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Christina sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Waˍ hoꞈ lo uˉ caꞈ tawˆ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Noˉraˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui KLB vaˇ hk'aw lo shaˍ laꞈ uˉ weˉ seˍ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui shiˉ luˬ hk'aˆ piˍ a pi dawˬ na g'aˇ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma na jiˉ raˍ bon hkawˇ maˍ ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ k'ai a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ geh tuˬ leh, LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ hto htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ caˉ tiˉ chi cawˬ hkawˇ yaꞈ moˍ hkawˇ yaꞈ k'a chi mvuh la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ Awˬ pa lo yawˇ chehˇ taˍ. Yawˇ htaꞈ hto piˇ, dawˇ haˍ tuˬ nawˬ g'a hpuˇ chehˇ teˇ yanˇ, bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ. A htaꞈ kaꞈ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A htaꞈ kaꞈ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw toꞈ chehˇ teˇ yanˇ, kawˆ tuˬ g'a, kawˆ tuˬ g'a, uˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ nyi ma luˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ga laˇ paˍ, ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, teˇ g'aˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ Awˬ pa lo yawˇ chehˇ taˍ. Yawˇ htaꞈ hto piˇ, dawˇ haˍ tuˬ nawˬ g'a hpuˇ chehˇ teˇ yanˇ, bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ. A htaꞈ kaꞈ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A htaꞈ kaꞈ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ daꞈ chehˇ htaˇ, nyi ma luˬ, nyi ma luˬ tuˬ maˇ heˆ, tuˬ maˇ heˆ. Caˇ paˍ neˇ haiˬ htaꞈ nawˬ g'a tawˍ daꞈ chehˇ htaˇ, ga laˇ paˍ, ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, teˇ g'aˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ Awˬ pa lo yawˇ chehˇ taˍ. Yawˇ htaꞈ hto piˇ, dawˇ haˍ tuˬ nawˬ g'a hpuˇ chehˇ teˇ yanˇ, bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ. A htaꞈ kaꞈ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A htaꞈ kaꞈ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtaˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ 417 maˬ, naˍ baꞈ 417 maˬ, Awˬ ha hpu awˬ lawn. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14, ka naˆ ehˉ 16 te leh 17, ka naˆ ehˉ 26. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 16, ka naˆ ehˉ 7 te leh 8, 12 te leh 14 hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le maˍ laˇ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ maˇ k'oꞈ-e ve k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui geh maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'oꞈ-e ve k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ nawˬ hui geh peu laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ cawˬ sheˍ ve htawˇ, chi beuꞈ nawˬ hui hkanˍ yuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh yaw ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yawˇ yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ gaˇ naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 2. Hk'e te leh, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh taˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Taˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ hkawˇ htehꞈ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Do, so, mi, do, do, mi, so, do, do, re, mi. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ, ngaˬ ponˬ tuˬ yawˇ g'a suh ve, G'uiˬsha po ceh tiˉ ngaˬ te tuˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ ka tiˉ te ve. Ngaˬ awˬ to, ngaˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ tiˉ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hk'a cawˬ, ngaˬ hk'a dawˬ lawˬ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ yaˇ lehˬ mawˇ jeˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ ha lehˬ ve hkawˇ ngaˬ te yoˬ. Ngaˬ awˬ to, ngaˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ tiˉ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hk'a cawˬ, ngaˬ hk'a dawˬ lawˬ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve tiˉ yoˬ. Ngaˬ co ha Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ tuˬ, chi pa taw ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˇ ve k'o, co co yawˇ geh g'a chehˇ yoˬ. Ngaˬ awˬ to, ngaˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ tiˉ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hk'a cawˬ, ngaˬ hk'a dawˬ lawˬ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ chiˇ aꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'a muiˬ leh 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. naꞈ shaw piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shinˉ daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh k'awꞈ hpoˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ca ca g'aꞈ ca kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shinˉ le le tanˇ chehˇ ve ha lehˬ ha k'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon taˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, pehˬ piˇ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ yaˇ ehˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh ngaˬ hui shiˉ k'awꞈ jeˬ awˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui taˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ suh laˇ-oˆ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ-oˆ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chi htaꞈ chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ pon leˇ uiˍ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ, bon lawˬ-a veuˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 26 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ Liꞈ hpu suhˉ 329 awˬ hawˉ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ kanˉ maˇ te ve k'o, suh taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o, suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ kanˉ maˇ te ve k'o, suh taˍ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve miˬguiˬ chi lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hk'a shuˍ, luˬ ve sheˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shawˉ hpeuꞈ shawˉ haˉ le teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ biˇ la sheˆ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh, mvuhˇ haw hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma maˇ chehˇ htawˇ, teˇ shiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon hk'aw jaw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ laˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ, dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ na ve gawˬ ve awˬ lawn te leh, maˇ tu gaˬ maˇ k'ai puiˉ maˇ laˬ puiˉ ve maˇ heˆ law k'o, coˇ caˇ leh ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ shiˍ-a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ-a ve hk'e le, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha na g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ chehˇ htaˇ, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui gaˬ la chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ G'uiˬsha Awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw laˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ baˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˇ dawˇ nyi tcuh laˇ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ te leh kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma shu awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˇ k'aˉ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh laˬ taˍ ve pa taw zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi teˇ shiˉ k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a deꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gu tehꞈ taˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ